السلام طويل أرواح أبائه وإخوانه الآن والصالحين والصحابة أجمعين واتبنا لهم إحسان لم يدين ثم إلى أرواح آبائنا أمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا معلمين في الدين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات سيدنا وشيخنا من رب أرواحنا الحبيب عبد الرحمن بن أحمد السقاف وشيخنا من رب أرواحنا الحبيب علي بن عبد الرحمن السقاف شيخنا من رب أرواحنا كي حجير يا الدين بخير وإلى روح الحبيب عبد الرحمن بن حسين السقاف ورسولهم وفرائهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكرماتهم وإمدادهم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة جالبة لكل خير نافعة لكل شر وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين صلوات الله تغشى أشرف الرسل الأطائب وتأم الألى جمعا ما بدا نور الكواكب أقبل السعد علينا والهنا من كل جانب فلنا البشرى بسعد جاءنا من خير واهب صلوات الله تغشى يا جمالا قد تجلى بالمشارق والمغارب مرحبا أهلا وسهلا بك يا خير الحبائب مرحبا أهلا بشمس خفيت فيها الكواكب مرحبا أهلا بشمس قد محت كل الغياهب صلوات
شريف الأصل لنا بك في كل النوائي أنت ملجأ كل عاص أنت مأوى كل تائب صلوات الله تغشى أشرف رسل الأطهار وتعم الأعلى جمعا ما بدا نور الكواكب وله الشكر على ما قد حبانا من مواهب يا كريما يا رحيما جد وعجل بالمطالب صلوات الله تغشى أشرف من توجه نحو بابك ما رجع من ذاك خائب واغفر اغفر ذنب عبد قد أتى نحوك تائب صلوات الله تغشى أشرف وتأم على جمعا ما بدا نور الكواكب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم siapapun tertipu oleh dunia dan nafsu tak beriman berilmu kecuali sudah tentu akhir matinya sesat dosanya sangat berat Allah dan malaikat sangat مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم
حبيبك خير للخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير للخلق كلهم ملائكة مجلسا siap untuk menyiksa dengan gagah perkasa tiap detik dan masa utara kejahatan berkobar siang malam menunggu dan mengancam siksaan sangat kejam مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير saat itu melihat nasib dirinya sesat buah yang diperbuat balasan amal jahat rantai bulu yang besar menyala dan berkobar ke labang serta bulan dan besar Maulai salli wa sallim daiman abadan ala habibika khair lil khalqi kullihim Maulai salli wa sallim daiman abadan على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني. الطهارة. الطهارة. هي إزالة النجاسات. والوضوء. والغسل. والتيمم. شروط الطهارة. شروط الطهارة. ثلاثة. الإسلام. والتمييز. والماء. الطاهر. المطهر. أقسام الماء. ينقسم الماء. إلى ثلاثة. أقسام. طاهر. مطهر. وطاهر. غير مطهر. ومتنجس. الماء. الطاهر. المطهر. الماء. الطاهر. المطهر. هو الماء. المطلق. وهو الذي ليس بمستعمل ولا متنجس ولا متغير بمخالط طاهر. الله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإمام والمؤلف رحمه الله وأنا من نفع به بركات علومه وبكم في الدارين آمين. قال رضي الله تعالى عنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني في الطهارة. Muka paling glowing dia. Dulunya lebih dari begini. Gara-gara pakai masker areng. Jadi ireng. Ini glowingnya segini pada hancur. Dia ada cinta segitiga sama seorang perawan. Ada gak perawannya? Cinta segitiga yang dua lakinya hancur.
Mikrofonnya jatuh. Ini kata si Ariel nih. Nembak langsung ke perawan. I love you. Setan. Ditolak sama ini cewek, gak mau tuh. Kata temennya sebelah nih. Si Ipam pun orang si Ipam. Kata dia, lu jangan begitu main teman sampe gitu. Gak? Dua-duanya hancur. Kalau hancur muka duit rapi kan orang masih mau ya. Ini udah hancur muka hancur liat. Ada penghabisan orang. Kita alhamdulillah gara-gara aja kan jadi apa? Jadi kita punya muka jadi rapi. Kan dulunya hancur. Kan gara-gara ngaji, wudunya bener, ceboknya bener kan begitu. Akhirnya dulu makan kecoa. Sembarangan dulu. Ditemuin manggilannya abang, bang. Emang dasar setan. Sama sama imam. Imam dulu gak bisa kayak sepatu. Terus kancingin baju tuh gak bisa. Itu kan biasa tuh. Gede-gede gak bisa tuh. Alhamdulillah berkah dia ngaji, berkah doa guru. Jadi bisa sekarang. Bisa nembak cewek lagi. Kan setan. Jadi cinta segitiga aneh bertiga nih. Perawannya aneh gak sebut namanya siapa yang nembak. Nanti jadi fitnah ntar. Ada perawannya? Ada. Oh ada. Perawannya nolak, itu najis. Najis. Berarti dia kelamutan najis. Orang udah tahu ibu begitu. Dibilang najis. Ariel dibilang najis. Imam dibilang apa? Berarti tuh perawan kata najis jadi apa? Udah najis, udah najis saya. Kita mau mutol. Jadi perawan kita biar mahal. Kalau udah punya pacar tuh, ambil pacar kita jangan mau dipegang tangan kita, jangan. Laki itu kan dibilangin sama perempuan, laki kalau dikasih tangan, rembet. Dari tangan kemana? Ya itu pura-pura soalnya lagi. Itu gak tunggu dulu ya. Ini kan muka-muka setan semua. Dari tangan kemana ente? Cinta. Hah? Pengalaman. Abah pengalaman. Dari tangan kemana? Ya setan. Tunggu itu makanya dia bilang. Anak laki perempuan sama setan. Dari tangan ke pipi tuh. Dapet tangan, minta cium apa? Pipi. Bis pipi? Oh, tunggu! Ini perempuan gak sabar. Jadi mau kencing gue. Dari tangan ke pipi. Dari pipi kemana? Jidat dulu, kan cium apa pipi, cium kening, jidat dulu. Baru, dari sini kemana? Cepat angkat setan. Gak dikasih dong. Baru. Bibir, dapat bibir kemana? Mana lagi? Ah, setan berpasang. Kemana dari bibir? Kemana-mana akhirnya tuh. Nanti yang jadi perawan jangan murah sama laki, jangan. Biar juga jamaah, jangan. Jamaah dulu kan setan. Ini kan gara-gara ngaji, guru ngaji, tapi bimbingan guru, doa guru kan alhamdulillah udah apa? Udah meredah tuh. Tapi kan jiwa setannya masih ada gak tuh? Masih ada tuh. Kucing dikasih daging, nyong-nyong. Nyong-nyong. Ngkeng-ngkeng. Gara-gara si Ariel nih. Jadi alhamdulillah kita lihat tuh anak-anak tuh dia udah ada perubahannya si Imam, si Ariel, macam-macam anak tuh. Ada yang dulunya sama orang tuanya apa namanya? Kalau marah banting, ada Odi kan sih? Ada Odi. Hah? Lagi jalan banting pipi kalau lagi marah tuh banting pipi jadi parah buatnya. Ada Odi ya deh.
Ada si Odi. Pak Redi. Udah kenal perawat buat baru malam. Di kemana nih? Ada. Ya bukan masuk ngaji ke situ ke depan-depan. Bukan balik kan adik ada orang. Ada si Odi. Ada. Tuh kemari. Kemari. Ya perawat baru kenal dia makanya. Tandanya tanah merah. Ohnya wanted. Alhamdulillah kan berkah pengajian, berkah doa guru kan jadi berubah dikit-dikit tuh. Sekarang kita bicara tentang Tohara. Mana sih Odi? Ada Odi? Sini sekemari. Apa di luar? Kan yang luar kan? Inilah Jody. Itu sama setan juga. Sekarang kita bicara masalah toharah ya. Jadi pada hukum agama itu ada tentang apa? Toharah yang tentu. Pada hukum agama ada masalah toharah. Toharah artinya bersuci itu. Kita punya bahasa toharah artinya bersuci. At-toharatu hiya izalatun najasati. Toharah adalah menghilangkan najis. Kayak model kita kena tai anjing, kena tai kucing, kena tai kotor kan begitu tuh. Pagi-pagi lapar kita belum makan udah langsung berangkat kerja. Kemudian tengah-tengah jalan ada pohon pisang. Bawahnya ada pisang tai. Santai, lo lapar, santai, udin problem, santai, pegang, bukan tai setan. Berarti tangan kiri kenapa itu? Kena najis tuh. Wajib diapain tuh? Wajib dihilangin, wajib dibersihin. Itulah yang disebut dengan toharoh tuh. Jadi toharoh yang pertama menghilangkan apa? Najis. Atau kita habis kencing. Kan kencing kita wajib apa? Wajib cebok tuh, ngetin. Cebok itu menghilangkan najis pada kemaluan. Nah, perempuan itu waktu dia cebok jangan dari depan ke belakang. Kalau perempuan dari belakang ke depan jangan. Perempuan kalau cebok dari depan ke belakang tuh begitu tuh. Jangan dari belakang ke depan. Kenapa demikian? Dari belakang dari anus tuh enggak ente anus. Tahu enggak anus? Tahu enggak tunggir? Pantat. Itu namanya gue, gue panggil apa ntar? Kalau udah ngajar Adi, pantat! Bukan pantat, ustaz. Masa pantat? Dari mana nih? Apa ntar? Kan kayak gini gitu, maklum. Kan ulama udah bilang jauh-jauh hari itu bahwa kita muhadatsah tuka man la yaqilu kalamaka bimanzilati man yataqut mawaida li ahli kuburi. Kalau kita ngomong sama orang ente ngomong sama anak kita yang masih kecil yang masih bayi kan dia bilangnya bukan pengen susu tapi apa tuh cucu satu yang bilang tuh ente jangan nyangka gua gitu lagi. Anak kita gitu ya, anak kecil kan minta susu bukan bilang apa cucu, bukan susu tapi apa? Cucu, Uma cucu tuh. Mbak Kuat cucu sama tuh, Ma cucunya. Tapi hasil panas bosok kamu. Kan cucu dia bilangnya. Akhirnya kita punya bahasa, susu apa cucu kanak tuh? Cucu, gara-gara anak kita ngomong jadi begitu. Cucu apaan? Ya kita gitu kan? Sama. Bukan kuning. Itu coklat. Gila dia pulang kayak begini. Ya kan cucu bilangnya tuh. Akhirnya kita orang tua bilangnya apa? Cucu juga, bukan susu. Kita ikutin tuh bahasa anak kita tuh. Bilang pasar mester, orang yang jadi pengantin baru bukan pasar mester. Pengantin baru bilang pasar mester bukan apa? Tapi atak etek. Gitu kan kalau kan pengantin baru itu bahasa dia udah. Nah kita kan kadang-kadang suka ikutin tuh ajar bahasa tuh anak tuh demikian tuh kata ulama demikian. Nah, jadi tadi pertama tadi yang termasuk pada toharah bersuci adalah menghilangkan najis. Tadi istinja tuh perempuan itu dari depan ke
belakang, jangan dari belakang ke depan tuh. Yang kedua, wudhu'u. Berwudhu masuk pada masalah toharoh tuh. Ente pengen sembahyang, kan mesti apa itu? Mesti wudhu. Nah, wudhu itu masuk pada bagian apa? Toharoh, ingetin ya. Jadi pertama, toharoh itu adalah menghilangkan najis. Menghilangkan najis. Kemudian yang kedua adalah wudhu. Yang ketiga, wal ghuslu, mandi hadas tuh. Yang ketiga mandi hadas. Mandi hadas, ingetin. Misalnya ada bujangan. Ada Andi pun, Andi pun, Andi pun. Andi pun. Di mimpi. Main kuda-kudaan Mayanti. Mimpi basah kan bujangan sering kan nih? Kan, iya kan sering. Bujangan bisa sebulan dua kali bujangan. Tuh, kalau udah kawin, jarang udah kawin. Yang bujangan begitu. Dia mimpi basah. Sampai keluar apa? Air mani. Nah, mimpi basah tadi mewajibkan apa tadi tuh? Mandi hadas. Nah, mandi hadas ini masuk pada bagian apa tuh? Toharoh, yaitu apa? Bersuci ngetin. Pertama tadi, toharoh adalah menghilangkan najis. Yang kedua, wudu. Yang ketiga, mandi hadas. Jadi kalau kita ada yang bilang menghilangkan najis, kita dengar, oh iya itu toharoh tuh. Ada yang bilang cebok, berarti apa tuh? Toharoh. Ada yang bilang wudu, maka berarti lah toharoh. Ada yang bilang mandi hadas, berarti lah toharoh. Ngetin ya, nasi ngerti ya. Yang keempat, wat tayammumu, bertayammum. Empat doang tuh toharoh tuh. Jadi toharoh itu hanya pada empat bagian doang, pada hukum syarak. Ingetin, madhabnya madhab al-imam Syafi'i. Sampai mati ente pegang, jangan berubah. Kita maunya madhab, madhab al-imam Syafi'i. Sampai mati pegang madhab kita, madhab al-imam Syafi'i rahimahullah. Cuma empat doang yang dibilang toharoh tadi. Pertama adalah menghilangkan najis. Sama masuk pada menghilangkan najis tadi apa? Istinja tuh. Yang kedua, berwudu. Yang ketiga, mandi hadas. Yang keempat, bertayamum. Belum ngerti ya? Jadi kalau ada yang bilang mandi hadas, kita udah ngerti. Berarti mandi hadas masuk pada bagian apa tuh? Nah, toharoh. Ada yang bilang tayamum, kita udah ngerti, udah paham tuh. Berarti tayamum masuk pada bagian apa? Toharoh. Belum ngerti ya? Nah sekarang syarat-syarat toharoh. Syurutut toharati thalathatun. Syarat-syarat toharah itu ada tiga. Al-Islamu, yang pertama Islam. Orang kafir gak bisa. Orang kafir kencing, cebok gak ada kewajiban dia. Biar gak cebok gak apa-apa orang kafir. Orang kafir kena tai. Biar gak dihilangin gak apa-apa, gak masalah tuh. Tapi kalau udah muslim atau muslimah, pasti kena tai, maka wajib apa tuh? Wajib toharoh tuh, karena Islam merupakan syarat toharoh yang pertama atau begitu. Lah saya ngerti ya. Jadi seseorang itu muslim atau muslimah yang dibilang Islam agamanya ya, syarat yang pertama toharoh, dia harus beragama apa? Islam. Artinya bagaimana? Si kafir tidak sah untuk melakukan toharoh gitu. Ada orang kafir untuk sah nggak wudunya? Nggak sah. Kenapa demikian? Karena syarat toharoh yang pertama harus apa? Harus Islam. Terus ngerti ya? Yang kedua, wa tamyizu. Syarat toharoh yang kedua, tamyiz. Tamyiz ini, bedain. Ada kalimat tamyiz, ada kalimat mumayyiz. Bedain ya? Ada kalimat tamyiz, ada kalimat mumayyiz. Ingatin. Tamyiz itu adalah sifatnya. Ingatin tuh ya? Sama kayak munafik sama nifak. Beda tuh. Ada munafik, ada apa? Nifak. Nifak sifatnya. Munafik orangnya. Itu bedain begitu. Tadi ada kalimat tamyiz, ada kalimat mumayyiz. Tamyiz itu sifatnya, ingetin tuh. Tamyiz adalah ada apa? Sifatnya. Sementara mumayyiz orangnya, anaknya tuh. Tamyiz itu usianya adalah seorang anak kecil laki perempuan yang sudah mencapai usia 7 tahun, ingetin tuh. Jadi tamyiz sifatnya. Manakala ada anak kecil laki perempuan yang umurnya sudah mencapai 7 tahun, maka dipastikan ini anak kecil memiliki apa? Sifat tamyiz tuh. Udah ngerti ya? Kemudian cirinya bagaimana tamyiz ini? Cirinya yang paling gampang, dia bisa makan sendiri, bisa minum sendiri, bisa istinja. Apa yang perawan itu tuh? Perawan semua tuh. Sifat perawan. Itu masuk kasih jalan perempuan.
Peli ya. Peli. Jadi ada tamyiz, ada apa tadi? Umayyiz. Ada umayyiz, tuh ingetin ya. Ada tamyiz, ada umayyiz. Tamyiz sifatnya itu. Tamyiz adalah sifatnya. Tamyiz itu pertama, usia anak kecil sudah mencapai 7 tahun, ingetin. Jadi kalau anak ente sudah mencapai usia 7 tahun, maka berarti ini anak adalah memiliki sifat apa tuh? Tamyiz. Kemudian ciri yang paling gampang bagaimana? Ini anak bisa makan sendiri, bisa minum sendiri, bisa cebok sendiri, tuh. Yang paling gampang tuh. Yang paling gampang, ciri anak laki perempuan yang sudah memiliki sifat tamyiz, dia bisa makan sendiri, bisa minum sendiri, bisa cebok sendiri, tuh. Yang kedua, bisa membedakan antara yang baik dengan yang buruk. Dia tahu, tuh. Antara susu dengan air cobaan, dia tahu, bedain tuh. Wah, ini susu, ini air cobaan, dia tahu. Nah, ini anak, maka berarti memiliki sifat apa tadi? Ingatin tuh, tadi. Tamyiz adalah sifatnya. Sementara anak kecil yang memiliki sifat tamyiz disebut dengan mumayyiz. Apa namanya? Mumayyiz. Ingatin beda tuh. Ada kalimat tamyiz, ada kalimat mumayyiz. Tamyiz sifatnya. Sifat anak kecil, tadi pertama, usia sudah mencapai 7 tahun. Yang kedua adalah cirinya bagaimana? Bisa makan sendiri, bisa minum sendiri, bisa. Yang ketiga bagaimana yang ketiga tuh? Bisa bedakan antara yang baik dengan yang buruk. Jelas ya? Sementara mumayyiz adalah anak kecil yang sudah memiliki sifat tamyiz tuh. Bedain tuh. Ada kalimat tamyiz, ada kalimat umayyiz. Jadi salat thaharah tiga. Yang pertama adalah Islam. Yang kedua tamyiz. Bedain tadi ya, jelas ngerti ya? Beda antara tamyiz dengan apa tadi? Umayyiz. Yang ketiga wal ma'u tahirul mutahhiru. Air yang suci mensucikan. Tuh. Syarat kita menghilangkan najis, syarat kita cebok, syarat kita berwudu, syarat kita mandi hadas, wajib syarat secara mutlak menggunakan air yang apa? Suci, mensucikan tuh. Ente nggak boleh menggunakan air selain air yang suci mensucikan, karena syarat toharoh yang ketiga adalah harus menggunakan air yang suci. Jelas ngerti ya? Jadi pertama tadi syarat toharoh adalah Islam. Yang kedua tamyiz. Yang ketiga air yang suci. Ente wudu situ ada air orson, boleh nggak pakai? Kenapa demikian? Air orson bukan air apa? Suci mensucikan tuh. Karena syarat thaharah itu yang ketiga harus menggunakan air yang apa? Suci mensucikan. Jelas nanti ya. Ulang lagi. Thaharah itu dibagi menjadi tiga bagian. Tiga bagian. Ya, ya. Boleh makan nih. Empat real. Berapa real? Empat ya. Baik, makasih ya. Orang kalau belum makan suka ngaco. Dia makannya dikit, 3 sendok semen. Yang pengen ngangkat adik jadi adik silakan, gak apa-apa. Maknya udah promosi begitu. Nah, apa dia? Orang makannya banyak. Kalau makan kebun, makan sendiri kebun baru tuh. Makan kebun sendiri senapan tuh. Senapan gede sendirian. Bismillah, sini aneh ambil, habisin. Itu belum kenyang tuh, masih ada yang sisa tuh. Dia ambil lagi dia. Sini, bismillah nih. Ambil berkah. Naik, ambil berkah. Ambil berkah tuh. Ambil berkah tuh 2-3, apa ya? Suapan udah mi berkah. Ini senapan setengah mi berkah. Ah, dikau tuh. Makanya nanti kalau yang baru tahu tuh, sebelah di naik aku mulut, bilang, ya, sobat jauhan gitu. Kayak lu pulang ke begitu nih, sobat. Aduh, kalau makan, dia nggak pakai baca bismillah. Dia tahu, kalau bismillah, barang setan nggak ada. Jadi makannya sendirian. Kalau baca nggak baca bismillah, mestinya pakai apa? Jadi nyambet setan. Bilang lagi, toharot bagi menjadi beberapa bagian tadi? Empat. Yang pertama, menghilangkan najis. Yang kedua, wudu. Yang ketiga, mandi hadas. Yang keempat,
bertayamum. Gak ngerti ya? Kemudian syarat thaharah berapa tadi? Tiga. Yang pertama islam. Yang kedua tamyiz. Tamyiz itu apanya tuh? Sifatnya. Anaknya apa? Tamyiz. Tamyiz berapa tahun? Kemudian bagaimana cirinya? Makan sendiri, minum sendiri, hidup sendiri. Kemudian yang kedua bisa bedakan mana antara yang baik dengan buruk. Belas ngerti ya? Kemudian syarat yang ketiga, thaharah harus menggunakan air yang suci. Berarti nggak boleh pakai air selain daripada air yang suci. Sekarang aqsamul ma'i, bagian-bagian air. Yang qasimul ma'u ila thalathati aqsamin. Air itu terbagi tiga bagian, gitu nih ya. Dalam madhab kita, dalam madhab alimah Syekh rahimahullah, bahwasanya air itu terbagi kepada tiga bagian. Yang pertama tahirin mutahhirin tuh. Yang pertama air yang suci mensucikan. Pulang lagi nih. Air terbagi kepada tiga bagian. Yang pertama adalah air yang suci mensucikan. Pengertiannya bagaimana? Air ini suci pada dirinya dan dapat mensucikan yang lainnya. Itu begitu pengertiannya tuh. Air ini suci pada dirinya dan dapat mensucikan yang lainnya. Kita cebok, kita kencing, kan mesti apa itu? Mesti cebok tuh. Nah, airnya yang dipakai harus air yang suci, karena air yang suci mensucikan air yang suci dan dapat apa? Mensucikan yang lainnya tuh, begitu. Kemudian kita mandi hadas, wajib harus menggunakan apa? Air yang suci. Nah, air yang suci mensucikan tadi, airnya suci pada dirinya, kemudian bisa apa? Mensucikan yang lainnya. Lah ngerti ya? Yang kedua, watahirin ghairi mutahhirin. Yang kedua, air yang suci tidak mensucikan tuh, ingetin. Yang pertama, air yang suci mensucikan. Artinya suci pada dirinya, mensucikan yang lainnya. Yang kedua, suci tidak mensucikan. Airnya suci, tapi tidak bisa apa? Mensucikan yang lainnya. Kita pengen wudu, adanya air yang suci mensucikan. Boleh enggak dipakai? Boleh kan dipakai? Boleh. Hah? Adanya air yang suci tidak mensucikan. Boleh kan dipakai? Nah, boleh. Kenapa demikian? Airnya suci tapi tidak apa? Mensucikan. Nah, gitu tuh. Jadi ada air yang suci mensucikan. Hanya air inilah yang boleh kita pakai buat taharah. Ada perempuan lagi tuh, banyak tuh. Itu lah perempuan tuh. Jadi ada air yang suci mensucikan tuh, ingetin yang pertama tadi tuh, suci pada dirinya mensucikan yang lainnya. Perjakaan emang untung tuh. Kenapa gak di sini depan gue? Tekuk dong air ke sono. Yang balik, balik. Kurang bentuk ke sono itu. Untung yang nih peci di belakang sampai ini namanya. Sampai ini namanya. Hah? Siapa namanya? Akhlas. Oh, Anas, iya. Untung ada Anas tuh. Sebelahnya Vina, Vira. Wah, bisa kayak rumah tuh. Kenapa gak sebelah gue? Ya, kita terlambat loh. Begitu yang belum makan. Besok akhirnya itu kalau nanti bikin begini agak kayaknya agak itu apa? Agak panjang. Kelemot guru yang keterpuan. Ada si Bobi ini bawa. Cincai gini ada. Ya? Seperti ini ya. Jadi pertama tadi apa? Air yang suci. Mensucikan. Yang kedua, ente kalau punya suami demen bercanda, demen ame perempuan ngomong gitu, itu pasti dia ame perempuan enggak gimana-gimana. Tapi kalau anti punya laki diem, itu yang bahaya tuh. Tahu-tahu pas meninggal bininya 10. Ini fakta ente.
laki tuh kalau mulutnya depan bercanda sama perempuan, dia gak mau kawin tuh. Kenapa demikian? Udah terlampiaskan hawa nafsunya. Depan bercanda kan begitu. Kalau yang diam tuh di sini disimpan nih. Sebelah begitu nih. Orang kalau laki diam tahu-taunya pas dimati bininya banyak tahu-taunya. Mendingan dapat laki. Makanya perempuan nanti cari laki yang apa? Yang ini yang waris. Ya abah leh. Kamu bercanda sama perempuan, bukan yang ambil perempuan apa? Diur, ada tempat mundur begini. Mau mana itu? Dari musola. Ada, tangannya ada kaca. Laga soleh. Ane main tu sama deh, udah. Kemarin ni pas pengen ngajar ke swadaya, perempuan pakai baju segini nih, baju segini, tapi nih kelihatan ke HP kat sini, kat depan bangsat, kacau juga. Ane gitu itu cuma segini kelihatan, naik dikit udah keluar apa itu? Kelihatan itu ni apa nih? Cepai darah. Soket. Pilar kan bahasa Indonesia, bahasa kita kan bahasa keblok doang ya. Dikit kelihatan tuh kecil. Oh, kita bilang begitu. Ya, ya Allah. Mana pengen ngajar gitu. Tapi kayak bang lu pakai bilangin, bang lu kamu udah tahu. Sama-sama saya guru-guru sama. Ada cewek. Kalau ada pribadi yang berperan begitu, ada nggak nafsu nggak? Ada nggak nafsu? Ini lebih ketarik perempuan yang rapet, rapet perempuan nggak kelihatan, dia punya macam-macamnya. Cakep pakai baju itu, ada lebih apa? Ketarik seperti itu. Jadi semakin dia ngebuka, ada sebenarnya ketarik. Kenapa demikian? Ya, buat orang semuanya kan begitu. Pantatnya buat orang, pahanya buat orang. Ariel demen dia. Kan Ariel kalau mau cek sengaja cari yang begitu. Jadi kalau malam Sabtu, malam Minggu kan libur Sabtu terus malam Minggu tuh. Jadi ngojek tuh. Jadi kalau nyari aplikasi di perempuan, oh perempuan. Nyari nenek. Kagak, perawan tahun 45. Yang jangan-jangan kawin sama nenek-nenek janda yang umur 70 tahun ya. Itu bisa mati muda-muda. Hati dipisuk, kena pisuk. Gara-gara minum susu expired. Ya, kada luar biasa. Tadi ngomong apa tuh dia? Air, air yang suci. Pertama-tama ya, air suci. Mensucikan. Airnya suci pada dirinya. Kemudian apa? Mensucikan yang lainnya. Yang kedua, air suci. Tidak mensucikan. Airnya suci, tapi tidak apa? Nah, ente nggak boleh pakai tuh. Buat cebok nggak boleh pakai yang ini. Yang ente wajib boleh pakai yang pertama tadi itu, boleh pakai buat cebok, boleh pakai buat wudu, boleh pakai buat mandi hadas. Maka yang pertama doang tadi, air yang tadi apa? Suci, mensucikan tuh. Yang kedua nggak boleh, karena dia suci tapi tidak apa? Mensucikan. Ngerti jelas ya? Yang ketiga, uang mutan najisin. Nah di sini bedain. Ada kalimat najis, ada kalimat mutan najis. Bedain tuh. Biar paham, biar ngerti itu. Ada kalimat najis, ada kalimat mutan najis. Najis itu materinya. Tai, najis. Air kencing, najis. Darah, najis. Nanah, najis tuh. Jadi materinya disebut dengan najis. Sesuatu yang asalnya suci, bersih, kemudian kena tai, kena air kencing, kena darah, kena nanah, disebut dengan mutan najis tuh. Begitu ya, jelas ngerti ya. Ente punya sarung nih, sarung ente suci, bedain. Yang agama tuntut bukan bersih, tapi apa? Suci. Suci, ingetin tuh. Yang agama tuntut bukan bersih, tapi apa? Suci. Suci. Suci,
Berarti ngilanginnya, bersihinnya mesti pakai air yang tadi pertama tuh. Air yang suci apa? Jika ente punya kain sarung, kena air kencing, dibersihin, tapi airnya air yang kedua tadi, air yang suci tidak ada. Bersihkan. Ente pakein rinsu, ente pakein pewangi, sampai bersih, sampai wangi. Bersih gak tuh? Bersih gak? Bersih gak? Wangi gak dia? Harus suci gak dia? Senjum mana senjum? Cinta. Hah? Senjum sama lo, dan lo, dan lo. Jadi yang agama tutup apa? Suci, bukan apa tuh? Bersih. Bukan bersih, bukan tuh. Jadi bukan suci tapi, bukan bersih tapi apa? Suci. Suci tuh. Nah gitu, tadi itu. Air itu yang kedua, air yang suci, tidak sucikan. Yang ketiga, air muta najis. Bedain tadi, ada kalimat najis, ada kalimat muta najis. Nah, najis materinya tuh. Air kencing, najis. Tai, najis. Darah, najis. Kemudian nanah, najis. Nah, kain sarung ente yang kena air kencing disebut dengan apa? Ingetin, begitulah saya ngerti ya. Ente punya baju koko, anak ente kencing. Tuh, gitu. Kencingnya disebut dengan apa itu? Najis. Ulang lagi. Ente punya baju koko yang suci, suci, bersih. Kemudian, pas ente gendong anak ente yang masih kecil, umur 5-4 tahun, dia kencing tuh. Kena baju koko ente. Nah, air kencingnya disebut dengan apa? Najis. Najis. Baju koko yang kena air kencing disebut dengan? Najis. Nah, seperti ya. Bedain tuh. Antara kalimat najis dengan kalimat apa tadi? Najis. Nah, pada air sama tuh. Ada air yang najis, ada air yang mudah najis. Tuh begitu. Air ini asalnya suci. Kemudian, terkena air kencing, maka disebut dengan air mutanajis tuh. Ngerti jelas ya? Jadi yang pertama tadi air yang suci, nah, yang kedua air yang suci tidak mensucikan, yang ketiga air mutanajis. Allah baca Allah satu. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Pelan-pelan yang buru-buru. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم وجدا شكر لله الأكبر أتبع أبياك جلد قسر وجدا شكر لله الأكبر أتبع أبياك جلد قسر صلوات أكمل بسات سلام دي أتس نبي كلي تعلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا رب صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم دنا تسكنه ورجاني نادي فاطمة حسن حسين دن عادي دنا تسكنه ورجاني نادي فاطمة حسن حسين دن عادي Thank you.
من يا حسين الحسن منك يا مات بسات قرآن يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم سبر تسوت تركدي الله جديك انتهي يا تابي سبر تسوت تركدي الله جديك انتهي يا تابي Allah jadikan dari cahayanya Nabi Muhammad kekasihnya Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wasallim Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wasallim يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم تنسجنا فارنا بنبي تجدك الدار جاه يا نبي تنسجنا فارنا بنبي تجدك الدار جاه يا نبي Demikian pun arash dan kursi Lauk alam syurga bidadari Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wasallim Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wasallim يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم dan langit putih bulan dan bintang dan matahari yang sangat terang dan langit putih bulan dan bintang dan matahari yang sangat terang dan lain-lain makhluk ya Rabbi asal muda dari cahaya Nabi ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم تأدى منوسيا دن هيوان تأناس براك دن بنتان تأدى منوسيا دن هيوان تأناس براك دن برليان Seluruh itu Allah siapkan Karena Nabi akan dizahirkan Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi wasallim Ya Rabbi salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alaihi tadi ya. Jadi air itu dibagi menjadi tiga bagian. Air yang pertama air yang suci, bersucikan. Kemudian yang kedua air yang suci, bersucikan. Yang ketiga air najis. Satu tadilah, satu tadilah mana? Ada. Ada di satu tadilah ada. Satu tadilah. Samihani, samihani.
Jadi pertama air yang suci mensucikan, yang kedua air yang suci tidak mensucikan, yang ketiga air mutanajis tuh. Jadi bedain ya, ada kalimat najis, ada kalimat mutanajis. Nah, tadi pertama tuh air yang boleh kita pakai buat toharoh, yang boleh pakai buat cebok, yang boleh pakai buat menghilangkan najis, yang boleh pakai buat wudhu, yang boleh pakai buat mandi hadas, hanya air yang pertama doang tadi itu. Air yang suci mensucikan. Ente nggak boleh pakai air yang suci tidak mensucikan, nggak boleh pakai air yang najis. Nggak boleh tuh, wajib pokoknya tuh ente wajib pakai air yang suci mensucikan. Nah, saya ngerti ya. Nah, sekarang air yang suci mensucikan itu apa? Al-ma'ut tahirul mutahhiru huwal ma'ul mutlaku. Air yang suci mensucikan adalah air mutlak. Ingatin. Kalau ente mendengar kalimat air suci mensucikan, berarti sama dengan air apa? Ingatin tuh. Kalau ada yang bilang air mutlak, maka berarti sama dengan apa? Ingatin tuh ya. Ingatin ya. Kalau ada yang bilang air suci mensucikan, maka berarti sama dengan air mutlak. Kalau ada yang bilang air mutlak, maka berarti air apa? Nah, sama dua-duanya, seruan eneh tuh, ya, gitu ya. Jangan berantem antara yang atau bilang enggak. Tadi gue dengar ngaji air suci. Yang atau ngantuk dengarnya pas air mutlak. Enggak. Tadi gue bilang, melo, gue dengar tadi pas ngaji Ustaz nyampein apa? Air mutlak. Sampai rumah berantem akhirnya, dua-duaan. Pokoknya benar dua-duanya. Air suci mensucikan. Tadi bilang lagi sama dengan air apa? Air mutlak tuh. Air mutlak sama dengan air suci. Ngertiin tuh. Jelas ngerti ya? Pokoknya sama dua-duanya. Kalau ada yang bilang air suci mensucikan, sama dengan air mutlak. Kalau ada yang bilang air mutlak, sama dengan air suci. Jelas ngerti ya? Nah, sekarang pengertiannya apa itu? Air suci mensucikan atau air mutlak pengertiannya apa? Wahualladzi laisa bimusta'malin. Yang pertama, airnya bukan air musta'mal. Tuh ingatin, pertama, airnya bukan air apa? Musta'mal. Air itu bisa menjadi musta'mal. Air yang tadinya suci mensucikan itu bisa menjadi air musta'mal. Lantaran ada dua hal nih, wajibnya dua hal nih, ente ketahui nih, ente ngerti. Jadi air itu bisa menjadi air musta'mal, harus ada dua hal ini. Ingetin. Yang pertama, airnya air yang sedikit. Pertama tuh, airnya air yang apa? Sedikit. Ingetin. Pada hukum syara, air itu terbagi menjadi dua bagian. Ada air yang sedikit, ada air yang banyak. Lihat ngerti ya? Air sedikit itu air yang tidak mencapai dua kullah. Ingetin. Dua kullah berapa? Dua kullah sama dengan kurang lebihnya 216 liter. Ingetin tuh, begitu. Dua kullah sama dengan 216 liter. Dapat dari mana tuh? Nah, ulama kita jelasin. Yang dibilang ukuran air itu mencapai dua kullah tadi sama dengan kurang lebih 216 liter itu dari ukuran bak mandi panjang 60 cm, lebar 60 cm, tinggi 60 cm. Angka 60 cm dari mana? Nah, di kitab ulama kita sebutin bahwa ukuran air dua kullah yang di mana panjang, lebar, tinggi adalah dhira'un wa rubu'un. Ingatin tuh kalimatnya tuh. Di semua kitab ulama kita disebutin di situ. Nih, kok sampai jadinya kurang lebih tadi berapa? 216 liter tuh. Dari mana itu? Nah, angka itu ini dari panjang, lebar, tinggi bak mandi kita itu wajib mencapai tadi berapa tuh? 60. Nah, itu kalimat atau angka 60 cm dari mana? Nah, ulama kita yang jelasin di kita para ulama kita bahwasanya ukuran bak mandi yang mencapai dua kullah adalah panjang, lebar, tinggi, tulan, arudan, wa umkon, itu adalah dhira'un wa rubu'un ya. 1/4 hasta. Ingatin tuh. Di kitab ulama kita disebutinnya tadi apa? Dhira'un wa rubu'un. Panjang, lebar, tinggi, tulan, arudan, wa umkon, itu was